Rame aye, Babe Uki, sering nongkrong di warung jande. Aduh, si Leler nih. Ayam jago kesayangan Babe si Leler. Jam segini dia udah 3 kali kawin. Makan dulu, Leler. Nah. Loh, ayo makan, Leler. Nah, udah makan? Ya, udah makan. Udah kenyang. Habis makan udah kenyang, baru kawin lagi. Kita jalan-jalan.